happy watching my mesmerized by these eyes. I'm so happy watching my mesmerized by these eyes. I'm so happy watching my mesmerized by these eyes. This program is proudly sponsored by CJ Multimedia, Angel Cola, King of Antique, Miss Aquaba. Better for me more Aquaba being Edimoba life experiences. So it's not say as I make experiences in life who fear no wages. So my money won't see me at Baho. And then so aid of a frostrum cocra. More Aquaba beam. Yanko Punshrow said the beer, Wajebre, no Nabre, now shay. Na Kai say, Quasia Denum Rebia, 7 to 8 per pepe, Angel TV. Yawa danso, 3 to 4 per pepe. Repeat. More the answer of her. What's it? It's Yanni ma be bree, you bobo near ma be bree, et shay yatrini. You know, when I was call how near my name, a sign, et shinkum. A sign to suffer counselors as of for a cuckudam. It was so. It's a true phone, a sign, a basso, a doctor's a basso. But what the answer be heavy. What's it? I never home, papa, come chachano, chese, me life in a bassa. And I'm saying, me uncle Samadi, be sweetheart. Me sweet father, me sweet uncle, me baby e dread Akwasi Boateng. Na chese asem na ye brody pa. Ai, me amesre me rade ne se. E ma me nye si jani. Ai, na makwa akotare obi kunu ho. Ne yakase nya me bia ni ho. Ai, osofo e dread Akwasi Boateng. Wosesa de empare na yas. Wari aze. Therefore, and asie kese enkoma wona woso ya se nyina. Angel Cola de. De bia me catch say, "Sa wa num bia, na chese onye current." As a winning the echo, drink a dear bedjamin swa, therefore, no moon kunkunya yarfufrubia, no moon diabetes, debut, drink a mirror for, and crocraft for, just say, and Qualan penina, ajiatumu, and let us all rescue be a more a Angel Cola. Runners in EBR, them, my doctors be them, a Angel Cola. I just a lawyers for the at the true phone in Pennyfuina, ajiatum, a Angel Cola. I just say, dear Kumi cry, Angel pitching, so. Orange no mango susunye enti nkola no de just obi enya ne favorite o bomodi ase baby bia o bia enya Angel Cola eye de ahi bi yankopon sra ai ye obi adwuma no mai bi ye me ame papa ni monyamfo doctor Kwaku Otsen ai Angel Cola idofo bia o bia be se drinker yen Ghana ha say yes sports be kwa true and no could drop tree baby wedding engagement party chese bibi bia ekoso bia no Angel Cola ene ye na Ghana ha de chese obi bia age atson bedofo baby a wo bia bomodi an say Angel Cola de ai eye ba kope je number no 0244 832286 0244 832286 maybe I will be numbers no esan etwagu e wo screen nanim bomodin me so wo ha na enche kurana wo de frɛ me wo frɛ me baby me wo bia me wo production crime se me cancel Angel Cola nti me de bebere wate ai bomodin yankopon show bibia me dofo enwi ehya me te jirawo e cute cat palo NSCS me say me dofo so pese wo ye rapper and the Ghana yedin Ghana yesheshe eno nti se upenwi a wodi betu sikato na medofo ummoka anase wodi beto na nafo ne se namfo nyina bebo mmakwa wo mudi a baby ba akopɛ cute cat na cute cat palo awo abeka junction na woduru ba bo se celebrity sakese epie wo mo ba ye cute cat nyame onhra papa baby bia wo bia wo numbers na etwagu e wo screen nanim no medofo manimi eye possible makeup and SCC minimi baby bia wo bia no se eye possible e ma no bomodin anafa ho the location e wo abeka junction so no ma bomodin na frɛ won numbers na etwagu e wo screen no enim no afa se e ba no furniture dia se dem nkonwa e dem wardrobe empa dining tables anase bibia just say esiesie demu na ma wo demu edimu na enimu nyamba hodie eye king of antique furniture say me dofu baby bia wo bia no promotion go so e koso din frɛ won wate me say baby a wo bia ye de brewa delivery no eye free but na Nayas din eye free
baby obia wo numbers no etwagu ewo screen anim no na anim say na mafo ayaba no just say akwadwura ayeyen say enkuto aye de twetwon e ma ho sese wo so so ware ase me na me di kan eno nti se aduane a just say spices no embo yare na emubu se stroke emfa wungo ho dia eye pardon foods e batwo zafia ndofo be jamma just say omutuo kunkunte timtim ni nyina wo be ye oye wedding eye anase occasion bia opese aduane papa e de aye no eye pardon foods ai o kwashema Omodia na friend on the numbers and a chegu screen anymore. Afe wi a me se ba equipment dia. So person we production and ultra movie a series be and now studio dia ya de papa bi they say we dey twa program papa bi we esan wo homa asofo nyina and aso bi o weni so ade hu eye CJ multimedia say me do for baby bia o bia no ono so ni promotion e so den onwie yo etuyema akosi next year June ye den sika kakre kita obi asa wo ani so ade hu nko ade a omodin a na twebe CJ multimedia what one numbers and a hwegu wo screen anim no numbers no esan 0545 059319 0545 059319 omodin asa numbers no esan twegu obefrey CJ multimedia wo baby bia wo bia na say beg gudie so dia ene the boy fashion jewelries die untimi enye name frame the boy fashion jewelries ewo Accra rolling circle nechiwa era the boy fashion jewelries ewo bomodin say over one numbers no ena echegu ewo screen no enimo no medafo baby a obi as opase ye bo obi bia woton bia hu the room out die enko baby a numbers no echegu numbers no ebi esan die 0244506706 0244506706 na me sign aketwa to bi mse ni amesre me rade ni se me yo ba e ma me nkotare obi kunu ho ni yakase nyame bie ni ho na makobo adwaman e rade ma ne mpare me o Yesu dim me twa me ho aba me ba ene no eye more levels me ba sesia. If life we go full my belly you CJ Ajebo Ajanyaba CJ Multimedia ababa bi draw say from Kumasi atadwe ene atedene CJ Multimedia yejumekuo kesi ababa piem wo Ghana ha efa nipakuo one day one ho akade se se wo pe stage light screen sound ana empo video production ye ni nyina enu nti se ye nwum to gimadie se ye yie se ye nipadom hia mu se ye mbe ye live streaming ema ene ho hihye nyina CJ Multimedia say ye wo ho ma ubehu ye wo boshen ye ne masalachi janshimi di nhwe nimu freyen 050-196-7227 ana 024-608-1616 CJ Multimedia ye ne masters no too many worries Miss Akwaba Ghana ni baba ahofofo a wo frakete wonim amamre esanso nim abakwasem yamabo nyina akwabo. This is what you're missing if you're not following the Miss Akwaba Season 2 reality show journey. This 13-week culture and tourism TV reality show is becoming hotter and highly competitive every week. Who wins the ultimate prize of a car, 10,000 Ghana cedis cash, and on top of it all, the enviable crown as Miss Akwaba 23. Watch the live broadcast of Miss Akwaba Season 2 every Sunday at 8 p.m. on GH1 TV and CJ TV channel. To vote for your favorite contestant, please dial *365*300# and enter the name of the contestant. You can also log on to cjtv.com.gh and vote. Miss Akwaba Season 2 is brought to you by the kind courtesy of CJ Multimedia and GH1 TV.
And it's supported by Doddy World, Ghana's unique aquatourism destination, Jingle Herbal Drink, Akwasi Textiles Limited, and Joe's Place Event Center and Guest House located at West Hill City, New Botiano, Accra. It's also supported by Miss Akwaba. Ready for something refreshing and great tasting? For your kids' enjoyment? Angel Cola. For your graduation enjoyment? Angel Cola. Beach hangout? Angel Cola. For all your refreshing moments? Angel Cola. For your parties, get-togethers, events, and celebrations, enjoy a chilled bottle of Angel Cola. Radio Grandma, today is your day. Over to you. Thank you. Enjoyment Cola. Angel Cola. The Enjoyment Cola. Enjoy all your moments and fun time with Angel Cola. This advert is FDA approved. Angel Cola, young quay. And let me say, can be a casancasa. My dear, me papa. Aye. In fact, Yammy no cranny. Timmy in your ma. Mammy crying she. A mamma need a swore. A mamma wretched shre. Wouldn't Yankas and I am the type I own. Say me could be me force my pimoa. It do a Akwasi Boateng. And I'm a can of one some. Nenum and a tia. In fact, evangelist. It do it. Akwasi Boateng. Nenum a kankuma. Makuma swa jay. Zayode. So, and I miss Akan what has say. Namiria, Mia Casanca, controversial, sweet, handsome, papa, cum cha. So, when Yaji, today I told you I have a very big surprise at the mouth. So, it's here come ho. Hey, one money kununsim when in the Hawati were feeding in a hair. Yeko. Makuma Swajay. Makuma Swajay. Wakakrama me what's Yay, me pacho chikakrama me. Oh. Kaya sama wakano. Oh. Asama wakachra minujino. Kaya sama wakachra mino. Wama midi menya tusu. Yedia sama wakayano. Oh. Ekwasha sama wakayano. Mama sama wakayano. Wama midi menya tusu. Yedini amisra me rabinisa. Wama minyo yeni. Nama kwa sesradia. Nama kasanya mi biarani. Misra me radina gruposa. Wama minyo sujani. Oh. Nama kwa taru obikuno. Hey, sing it for me. Oh. Oh, mami yarifu. Oh, Nama gasonya mi biarani. Oh, when he mako azuadia, yarientini babe brasai. Oh, Yarientini babe brasai. Yarientini babe brasai. Wasai wo Christus mu. Minamfunuma. Midimeni tu ansuru. Yangasa mebusia fua. Ameni da wansuru. Every me I will go. A fair gradia near Wakan is Akwasi. We buy this Akatiana May. Mimi Bonis Wakatiana May. And so media minimusa. Where are the wood? I want this. Now, Wakan was a muse. Say me come bonnet. Me chasso. Oh, Pacho. Yay. No cross a ma, what can you see? What Danny Papi Bratam for a yen crap, papa, Memoaqua, what's it? Yeah, one shroud. See a tone suffer or double doom. I will buy it. Yenia sort of do. I mean, Uncle Sonia can see mammy, what's it? That's a pa. Papa cum chacha. Yanko point shroud, papa. Say a frail. Ah, what's it, Debbie? Yay, me bay your fruit, your panny piano.
nti meba be piano papa Nyankopon hyiraw ni aso bibiri me da sedodo oba Nayas me da sedodo that's it you di kan papa Edward Akwasi Boateng edin nso ye mede ye kaboma mix ya mix ni nyina na ya blend it say ye mede pa Nyankopon hyiraw ate pa cho free himfa Ruben pa so na wo free me ankasa na me free kumase ahodwo da ban ampaba me number 1 okay me mama ne papa nyina efiri ho nti yemfa ne se kumase na me free okay we are something Edward asana we free system we should na do nko take kakra na because person na ogine mpa person die we be fe bia Edward Akwasi Boateng o me bo die me bo mbra ni asem na wie ye ne sen me bo chese ense anwum ne do so enye no pre kana nza me eno ma sesa ene no uyi your friend is omo trend pa wo Ghana ha uyi agrada every amena bo aso yeyi evangelist mama part agrada every amena bo evangelist agrada na even pacho agrada na dey chef regime ne brother to nchen no ntie ke evangelist mama part because we say enwom first na ye cassette okay and a call CD in a call pen drive we say social media it is a social media no a call makoma so the TV a debia me trend also na me shira what papa ye pese oni e share your life experience kakra programming e to nsa fresa be e kuku dam 40 semu wona wa konso hwem wona empo was starting ne easy nanso ni Nyankopon ayi adum enema ekoyim eyin kran share it woni yen share your life experience kakra ka say do Akwasi Boateng ufiri he ko school we he maye huni nyina na de wabusa masem Awurade adom say the medical kano me free ampaba me number 1 me maame ewo enso na yeye mema mienu ma enum me nkwa me enso so ene me papa me maame me papa an said an ware me maame because na yeso mu ye busunya okay na Awurade adom me di mfie enkono na sister bi a friend or sister part what they may call Grace Baptist okay and Grace Baptist ma call 44 years hey and find say me G and Radio Jesus Christ di yes me ra ene waje nkwa no 44 years ni afi na menya 53 years wow Awurade adom yes or the metutu kwan ene nkro akese ne nketua bebre so ona me so atworo adwom be 40 me ana na me ye producer me ye manager me ye composer bitimi ko bobesia wo bank be 40,000 na me dia ye adwom baako na maton na betua bank esika so amawom okay na edru be 5 years ago and let's say 2018 mo hon normal no said the normal isi Ghana for ye mududu on ye pe adwom no se no nkrofo pe adwom no but omo said omo si ton said the kan no no mo ton no omo en ton sa okay Awurade adom medwom ade a me pe me ton 555,000 copies wow enti wow sa time ko 4 time no 2001 no me koto proto kote okay Awurade adom me the 10 months see here and edu baby no me talk car mako 17 cars me ton na maton edu baby na me nam form na afi kra no me fotrotro but mama mabemu ambu nke dru baby oba maware the 21 years no ujame is wajame 3 times asofo ewo kumase a moye omonim nyina eka wampene na ode mensa ene me bible breve even though kra me man fan san ye no wade ne so onya kokodo ko to snap the bible ka ho de breve na ntiafe na mepe your friend say oba so aware Awurade adom me ware no
Obaya no we jamming on me did 3 years and me about to 4 years. And I me did twice way. Me now for no more. Me day many two also no. Yankasa me busia for before then no baby am yes me say me worry no. No one manager bi o. Nti okonyem be share nti am sorry you to me say. And nti edu time bi no na che say enwom no normal eto no abrabo mu no. Ene na me de to dwom no. Tronwom nyame edani me tia say me so eche. Nti oba no me call no hono na o baby a wo no na o de matare enu nsuo mu. Nti no me so me ne die. Me ne die de echi no be ka che ne ma me se me ne na 3 weeks no so onyam. Nti Ghana time e yisu de be ka so ko Saudi from me say de me na nyam. Nti no kosa de efrim na be da kosa untimi nsa but suahunu eboa nti ekoba ne se oba we na ono so gya me no na me ne ware na me nya aba no mo se ne me boa oba ba ko na asem no bone so akatua na me na wunya no nti na me nwo ba no na me de to sa adum no na je se Awurade ye madum na afi me de dwom ne ba na me se nya aba. Wonderful. And I'm a band, a friend of Akwasi Boateng. Wow. And the second one, a friend of Fremina. And the third one, a friend of Nana Asamasa. Nana Asamasa. Your friend Beyonce, Nana Asamasa. Beyonce just moving forward. Nana Asamasa, Nana. She say, Radia, Madam Mawo, and to Asamasa. And I'm a son, was sister Conedu. And to me, a mammy and son, Bema Bako, a 4. And edu baby me told you say abemo ewie me die so awo nti say tomatoes ya kotono kumaso dwom nti no ma bi etome no onyankopon na me ne dom so de ye edwom edi swai kire nkofo nti ye to be dwom no na afi omo say me de aduro e na eto dwom na me say me kura me ka me baby sa it is yes wani briska pa that time as I was when you sika be pray I mean who say so now we can 5 here copy CD. Let me start on force. You see, na sometimes can ebusu to be Ghana do be no o ska ebusu. But Ghana obi anso nya sika yesi sika dro. There be say omo no ebi so sika dro. Okay. Ebi mu sika nya papa. How dey no wani mriska. Sika na na nya. Edwum na no moto. Okay. Okay. Nso obi o ho no a ye normally bi o ho no a wo say we ni aye o te betuma pu adokro. Okay. Me na me ye producer, me ye manager nti English no. English no na me de ma His Majesty nti me na me kan de ma no nti me kan de ma na no ton a no de me sika ama me nti na me hu sika no. E na CDs no so ma me Grace na no otwa no Germany eti ono no so no ye a no de me sika ama me nti na me koto Europe nti na me hu me sika no. Enti na ekoba na sa no mo se me de aduro na etonwom na me se ni o man bia me firi mu de obeye bia ye benya ho asemaka nti se ka me ni so tse enka me so ama me man o man ketwa me man me man because enwum bia wo true ye bia no ensem wom e kasa with wisdom I mean e kasa kire nipa eti me transi am se there bi na bra enwum ye ya na wo true papa won ka no kran kire mi won na bra bo mu nsem ana se na namfofo mu nsem ana se otewa na ade na aba akom ne nkire mu bibia na ebeto no onyankopon pese odi ekọ anim na wa anya suahunu wo de ato no soso no a ebe man no ma bibre wo no a ebu abem e de watena ho because you say ma we mo no ma bibre na hyenkran e no man so e wo mu no soso ebu abie wadwene mo esan ma wotimi nya de etimi nya sika so ho nse na ano na me na wo kan bibi say ekrom ha wo pese ehia wa e na ware also pese ehia wa e na ware eno ye beba so sesi ya sa asem ne de ye beba so sesi ya papa ma me seconds pe me papa kum chacha uzu se enamfo eye ana se papa ya se ma wo kan yi adwenkyere kakra be na o de beta chia ma ye yo meda was mechia ahwefo a ehwe nyina na yen kasa nyame enhira obia na emfa kwan so nchia osofo pani owusu bempa Reverend Dr. Isaac owusu bempa papa nyame enhira sesi kura na we love you sesi kura no UK obo adwuma wo ho pa kese panti nyame enhira no pa enhira papa meda was ahofe
Papa. Na meka se adamfo de eye. Yawo yesi wonsomo oni nipa. Nipa bie ni wo a onko abeka se onko a obenante a. Sabe obi nka wo ho. Abetumi di. But yawo adamfo bone ene yawo adamfo papa. Iti adamfo no se wo fa. So kan mebusem a eye Proverbs 13:20 a. Bible say woni enyansafo nante. Na de bia wo hunyansa. Na de ode na wo bon kwaseafo no de bia wo hunu amane. On say ednam adamfo boni binti no obi awale yegu. Yes. Ene nam adamfo boni binti no obi adwuma asen. Ene nam adamfo boni binti no obi kura the prison. Ene nam adamfo boni binti no amane a obi ehunu no ene de watom no sabe adane na werehwo pa yeti untumi nkase on fadamfo but fanyansani adamfo wo bia nyamesuro ewo ne mu sa wo hwa bible mu a David na adamfo eye Jonathan edenti na David fa Jonathan adamfo na Jonathan yafutu a na ode ma David bia no na ye kama sadia mekan no obi eja wade e adamfo ntia adamfo bone ko na adamfo ne ka kire ne se usura walija ya unya ware papa what am I say en wo tutu gu na somoa en o man sebe nkwase afutu to ye wie no wanu ne ho mehu yanka aso akachire konfa no chekre nya no waduro eti sa woni obi na mo a ya hwe nipa no na futu a wode ma wo se boawa na emowawa me osofukum chacha meti we matumi ni obi anante just 2 days pa na 1 day menwu de ewu nipa ni mu nyina e ya chade ye nyame de ya chade amane ye nkrofo atom e wonamfo bone nsam no edoso fadanfo but fadanfo pa yo mate papa yankopon sha wate pepa jo ena na waresem no kan eno so because a bad day so no ba betina for so many years na bibi kakra bi den e be ba nko a no ba etimi e petu de won sabro within a short time ayaka bibia na amfa mame papa awade mu problem on eti na Yesu be wi aso wan wale no Yesu wale ya anka natanfu nya no na ope wonwa onwa wade mu problem power asase we so a e ya asofo ne nyomtofo yes okay ni san huntia but on say ye de no ehye wo ho ewew untumi nka adentia kraman ka nipa enye news nipa koka kraman a na ye news ana wi aso say wudu ba bi a mango bi abrea ya na be say bogu ase ye pa ni dua obi edu otam opaso otobo mango no na otie we obi a we sofo wagidin nyame de we adwuma wawade no bebresia problems minima sofo bebre kura won wu because of awade yes because ya na yen a won frɛ ye se ye one man church no ya na ye kura na ye tumi nya ahoden kase ye jai ya nwale biem because so hwa awade na awade ni du ko wuom e du ko problem so ko Pentecost Assemblies of God Methodist Presby untumi nya awade we ye sofo a uja awade a ye yufura asole ni mu ye bo sen ye gu wani mu ase eti sa ko sen sole a akase na mekana bebrebra asofo ni bebrebra wa awade han no ko kan chele no han no ni kodi hu nkomo ya won fra ye one man church no ya ni yetumi nya kwan ye hwe na wotete ye ya ni ye jai on no kure because me ni aba ho ofewe awade enti wo bi awu ntam ana awale boni nti no wusia oba bi na wusia beema bi a ne konwa homa no ayi ti setelia ana awale boni nti wusia wo bi a wafon wa ye hwiase 1983 kanaman papa awale boni nti hwamini aba papa awale boni nti obi anya bipolar okay and obi anya dementia
Dementia. Yes. And depression mum. Dementia so and depression near the Nina. Okay. Etino. Once away a soft one as a beer and Binuan Mutuni. Tambiano, Wawale. We are dynamic here. That's how we yell elusuni one when you will be a dynamic one pie boom. Any fasting and prayer some more. Or bron some taco no one to me one or the alcohol so now or banny work no banny kutiao no banny so it's in the miniaba ye kowura munsua ya ye mompire your soft kum chat America and that will be sad software ye software my main casamacho a D4 make can the D4 like or D4 be a will be see any beer na yellow one year feno now or while in the time I know when you me no yeah. But who's here with you for be an nation? What a son, Nayas. Hey, Papa. What can let it be pepe? Daddy. And who's shape? Hey, sweet Daddy Jasa. W. Oh, dear, who say no? We are so for taste. Hey, Papa. Dabby. Papa, pass, Mama. Dabby. And yes, some may be Pama. Oh, say we are so for taste. We are deep for taste. And you are deep for any try your back or about worship or about when him or what and him actually. About or what stand chat and backers. Defender and striker. Young fuck shape wallet. David. Young fun one wallet. Young fuck or wallet. You did not drink a mood door. Not drink a mood pink. Any other wallet. Wait me, I supportive amount. Thank you. Wait me, I God bless you, my dear. Or baby or what? No fair, but not drink at the same time. Oko walibia. No problem. No problem. Papa, Pacho, you try home, right? I was here for your job from Cratchroy. But see ya. Ready for something refreshing and great tasting? For your kids' enjoyment? Angel Cola. For your graduation enjoyment? Angel Cola. Beach hangout? Angel Cola. For all your refreshing moments? Angel Cola. For your parties, get-togethers, events, and celebrations, enjoy a chilled bottle of Angel Cola. Radio Grandma, today is your day. Over to you. Thank you. Enjoyment Cola. Angel Cola. The Enjoyment Cola. Enjoy all your moments and fun time with Angel Cola. This advert is FDA approved. If life will go full my belly, you. Jebo, Nyamba. CJ Multimedia Ababa Drew Sacrum Kumasi Atadre and Neatidene. CJ Multimedia Yejumeko Kesi Ababe PM Wagana ha. A funny paku one day on Nehwakade. Sese upe stage, light, screen, sound, ana empo video production. Ye nina. Anunti say yum to Jimedie. Say ye, say any padom share mu. See ye live streaming and mount and who she say nina. CJ Multimedia say ye war mount. Ube hu ye wa bushen ye ni masalachi janshimi din hye ni mu. Freyen 050-196-7227 ana 024-608-1616. CJ Multimedia ye ni masters no. Too many worries I. Miss Akwaba, Ghana ni baba ahofofo a wofra kente wonim amamre esanso nim abakwasem yamamo nyina akwabo. This is what you're missing if you're not following the Miss Akwaba Season 2 reality show journey. This 13-week culture and tourism TV reality show is becoming hotter and highly competitive every week. Wins the ultimate prize of a car, 10,000 Ghana cedis cash, and on top of it all, the enviable crown as Miss Akwaba 23.
Watch the live broadcast of Miss Akwaba Season 2 every Sunday at 8 p.m. on GH1 TV and CJTV channel. To vote for your favorite contestant, please dial *365*300# and enter the name of the contestant. You can also log on to cjtv.com.gh and vote. Miss Akwaba Season 2 is brought to you by the kind courtesy of CJ Multimedia and GH1 TV. And it's supported by Doddy World, Ghana's unique aquatourism destination, Jingo Herbal Drink, Akwasi Textiles Limited, and Jones Place Event Center and Guest House located at West Hill City, New Botiano, Accra. It's also supported by Miss Akwaba. Welcome home. Sandazwa, ways alone. Nia mesra merade ne se wo ma menye si chani na makwa akwotare obi kono ho na yakasa na ya ase yedwamanfo we ne makoma swadi hey Angel Kola merafo se wo pensa emrewafo enkokrafo obi agye atumudia na umenum menya yareboni anasa diabetes ana sugar biao eye Angel Kola, Angel Peach, Angel Mango, Angel Orange. Therefore, me say ensa me akasa me papa doctor Boateng akofa badja mind. So therefore just say abrochirefo no wo mu ye program bia na so wo mu enya Angel Kola ene ni peach ne ni mango ne ni orange dia wo mu ntimi nye no eye we pe ba ko pe numbers no etwegu e wo screen ani Pomodiana free. Don't be a person to be an. I am saying, yes, me a production crime major and I made a bro. Baby, I will be a Pomodia. Wow, the Papa. Me, I'm the Papa. But Ed, come Yamisrao. On say a manumbi. Da me numbi no. Emsa dear Chiana me cope be me and Santoye. Eto ye. I come up and you know, Yamisra doctor Boateng. Papa. Say, I dear be also fukum charge. I make cancer. What Jatsumono? A koyi. So also. Yamisra, Papa. Yamisra. We are on Tassa Bay 10. Me patcho. Ye the bay 15 crack cuttings see why ye be good can. And your money 20. Me patcho ye bay. That was off charge. I me phone. Me patcho you, Papa. Me patcho. Me patcho you. Now go for sham patcho busia for sending Papa come charge cano. It's also that one no Angel Kola ni be in fact. Fa koto pack me nsa an so be bia wo bia me say drink as say nkola nyina school fo nyina age atum ukọ boarding school a obia dem ebisi ho te say emerewafo nyina age atum because ene Ghana yedin Ghana aye hye enti no enya bibia na ye no mu enya bibia na ye gitum o enya bibia na ye di ho adanse o nanso Angel Kola de ewiase amasan nyina age atum be bibia wo bia eye Angel Kola, Angel Peach, Angel Mango, Angel Orange. Kwajodia, what's it? But of Mitsuri, a cute cat palo. A Becca Junction, this one, ma, Udru Honoma. Maybe a cute cat palo. I was shimming Fefe. A one possible makeup on so. What trimming him coming, a wire and a wall. A Becca Junction, this one. Miss Hona Udru Honoma, cute cat and a celebrities. Almost a PS why if it be and it's why if it be a cute cat. Ubi sana obeka cho ko di page asinyi na nakoshe once na yas meji bibi hu ana maji atum so ado yaze sanso na tare ehye mi a ladies in boutique sana so hu se PCS star enya post ni video na ne ho aye fe na wa post ladies in pe wa san post a cute cat ehye ni wi na ladies in so ehye na tare ladies in e wo dance my hwa eno e baby bia wo bia o de wonim fa atare and size de wupe bia type apeni bia for sending na occasion bia wuko bia ka kire no obey delivery e dia mo delivery me simbo within e free na onim wi a e ba edem niema dem nkonwa furniture papa dia e king of antique pomodia na hwehwe no wate o la pass a brand sport building name na king of antique wo he me so do nya kakra bi beto ase ye kura chichi an kakra anase ba bia wo bia ye delivery ni mro ha ne ye nchikura na me se na ya asenti delivery no e free na promotion nso de oguso eye me do foi se eba equipment dia eye CJ multimedia
eba studio yes J multimedia eba say yenkotwa mbu eche production bianso mama yes J multimedia not of baby obia si J multimedia I or La Paz Ashanti home touch and chenwa eno omodi ana friend one numbers na etwegu ewo screen no enim ofrabo din wate ase na be agudie so dia the boy fashion jewelries agudie senkawa chenzi jese bibie agudie bia no bedofo the boy fashion jewelries numbers ni twegu wate ave wo wi a ene na mafo aya ba won say yempa aduane no hu enti senya pardon foods na abeso yemu a nka hwan bi pardon foods se be bibia wo bia konkonte tozafi omutuo jollof papa bi fried rice papa bi plain rice papa bi anase empo apesie ne kontombre moko oda no be ya brew e bibia wo bia no wo numbers na etwegu e wo screen anim no medofo baby bia wo bia apese ye bo adwuma hu de room on numbers na etwegu 0244506706 0244506706 ye twaso anza usua bibia free at the same time yasama weniji umpewe na apedi mama ni hunu nti mani adaho yento aso hey papa yento aye nkomo unse eto de bia ya na me kan sembo ya obi ti because we so enen so wode na waresem asa besi ha adofo no mo nyame ade hye eye me masem enye wo wasem ena sebie son sebie kronto me ntimi nye te se wo so ntimi nye te se me okay so what I say enti to de bia nipa bebre pese obi ye te se ono but ono de on pese oba te se enipa no wo ye sa na eye enfonso ye nyina ye ntimi nye pe ba enye suahunu e wo no ma bebre wo na osofo odifo kasa no no ka bibi se asofo ene ye ne chodum no ya na ya wade enya problem the problem ne say eson ope ene so odo okay eson ope ene so odo yeah there no the enya problem ne say ya na ye de ope ene ware enye odo say odo dia bible so odo hwehwe ono nko ane de odo ne yemu ye odo oje ade nyina adi odo wode bone che okay enti say ope dia obenya de ope wie na no wae de wajai enu nti na ya na yenya problem no ye mfa odo ene ware no matter how empire obebo any ade nyina say ye ope a dipa ne bejai okay say nye odo dia obe de onye odo a ankasa na dipa no ebeko because odo mu odu echi odo no yeah odo no bebre de ope na koye te say odo so what you say ena esono odo ena esono ope okay se me do wu na ya wo ye be bone a me de beche me okay sa na wo so do me a se me ye bone a wo de be de wo de beche but say eye ope se bi o e de da Akwasi Boateng wona to dwom ena o skanto betimi ahwe me ana obebo akohoma eno na ma ya wade anigu no okay because omo de ope papa wo nye sure say won say ho fe pa o yemfa bibia anto nche ho fe ugina so enti wo nye sure say ase na o ha adwene na ma asem no wom kakra nti na wo ye bidwane ma me san kire wo say because ho fe ewiase we no ba ye me mfa no ma hwa no se me ba ewiase we no e ma me no ma da se me yere ka ho a eyefo na me no ma da wo wiase mu ene krom ha esikafo pa ewo krom a omo bo adwaman but omo yiri nja omo the bidda never o iskafo ewo krom ha bo adwaman pa ba omo yiri nja omo ntenye adwaman mo ntira sika o ti ase it is obi obeka se adwaman ntina me yiri ja me na enye no kre sika because se medical kan kire odada se abrochiri mimi hwehwe mu maware ni gu ye no de hwehwe mu a me ye ni se abrochiro pese oye ya e na aware anso de opese hia wa e na aware sa se no dan o be fro so aka be sere sa o se Ghana de opese hia wa e na aware abrochiro so pese oye ya e na aware no ne san huntia Genesis chapter 2 verse 18 also be ma wo seso boafo okay boafo che se me pegya sa akonya we akọ ase ho etimi hia de obeso me mu so ti ase enti na ye mu enti na ware okay so what you say enti se me ade we no obienu an ho eso no kwankro enti we na me pagya no wo oba no die enti na obe ware o se na oba ye na be ma de onye sumiye ene ade na oba so nyem pa de ada no so what you say
Oba or say Beman a yetri. Okay. So for you deep for na sorry. On one a tojum, on one a preaching, on one a side also. There be we tira and just on our bibia. Okay. A yam wentira any a wire. Okay. Or say Ben we yes and a back or say back to for more back will be pijaba. Okay. 18 is a me or say me yeah Juma. Nasa me get 600. Nasa de be a midi 20 CDs. Bosume say. Andrew baby, I 600. Me like be my water be my. Make us Andrew baby. It is Obana me ko ware Obano. No de me 620 cedi Obano be kan wa. Ni budget. Obano be kan e be di say. E be di 40 intini medica. Medica. Intini say me gi 600 e say me nya oba ono so gi 300. Obi ho kra ene kra no Ghana for ma ni bi. Eji pay kra se no omukunu no. Me no obi a o ye adwuma e wo radio station. Oba no gi 2,000, bear manage 1,005. But also bear man no year Trentino. Or no 1,005 no farm home. No 2,000 a day there. Almost say Unya dia fabra, Unya car, no assemblia asante for account for car, Unya dia fabra no. A yema and wasem. Okay. And ye sika wasem no Unya dia na a yema. Yeah. Unya car, it is a wango. Yeah. A benny behona yana or montiase or say. Abuano no mo keka no nti na ode no twitwi se nya abuano pe kokwa ye okay ai na nti ode no ye de twitwi se abua wode kokwa ye de e na wo se de wo pa ade akokotoko no ye nya na bro nya da bi de wo pa ade akobokoto aba me aye nkwan no ye nya na bro se unya ware abe ware bi oh me ware bible say se obere man ko atena adentia onyankopon mpe adwamambo okay wo pa wade enti se me ka se bi asisi ya medi be 50 3 years, na se made 70 years. I come 17 years. Me nko ameti matena. Debi. O se be nu years ne baako. Pasa say man no so ye nyina ye maame baako e papa baako. Wo na wo hu ni sa. Nyame difo bo se awrade yakun adifo nyina aka nko so hwe. Me wadifo be se mpema hasan omonkoto ba ye wo ma ni bi wo no a omoti awade ase. E ma ni merema ni bibire ho omonti awade ase. Ye wo ma ni bi wo a omoti awade ase. Ono so pe obi a one ne bebo bra. Okay. So I say because o baby be say ma pen kwasiafo enye se nkwasiafo se na no ba nzu o pede o betiti sika ma no na ade be che no na ne ho akere no obi so pede one ne bebo bra on se da che no ono so ne ono ne ma enye mobo ebi so e wo ho sa papa what do you try to say oh I want fair papa on say if we are say buy an nkasa no ade ba ko a me hu ne say oba we ye good pa no on tensia be my papa okay yeah and then okay and a be man so we ye papa pa we ye good no oba papa on tensia oba papa okay yeah it's no menu ya bi na to no nyum say wunya akukufu a wunya silver and a wunya silver so a wunya akukufu make us say ya make us say obabi buade to be ma ebre ne ho ase aye bibia bi wa bompa ye wa wade nwa ebi ma obi nsunya bi sabe we hunu emuso so okay it's no awade problem ne de da bia osofukum chacha meka se yai asofo ene nyomtofo meme ye sofo no ye nyomto nintina me yusu ne sa no ye kowura mu a ye nto ye bo wan to bo ase a obeba ko wale Samson yile ni bi Delilah wadada am say enyo ba bi obeba wo life mu bia ne kuta adwempa na nye be ma bia obeba life mu no kuta adwempa yeah etina ko Germany ni America ni England ni ade a abrofo ne kora no on po obi a we hard criminal okay obi a we notorious and robber and a criminal chana wa ya no wunya wa won to me use oba emo oba ne ba wo life oba no o ma se mpana twin o but sa wade okay ebi wo 4 ene ebi wo 5 wone wutie nyina no na wode information no e ma state okay
Or no what see? I'm on CIDs. Yes. Okay. It's a very 1 year and on one for pa. Okay. One no thing in ano. What the information in state, you know. Say yeah, once I brought for a year in Nipabia. One bet to me the 10 years, 15 years. I got the information war home. Any pan 1 year, you my bonning in a year 2 asset. Every year then I be say. Or buy 1 and a tear. Soft cum charge, I'm an tear. On what do you and mammy? Or mammy is one, men have a sex. What did your own mammy? So I say, what did your own mammy? Come on. Now, say what by week. Every year then I'll be so your time for. Yeah, and now what you're doing. I will do information in state. Papa say I acquire fan. Our no acquire fan because we must be here. Now you say be social media. Me am your bad. Me akasa me tenase who say this is so beautiful. Why na ya ompe? But say na wo kan ye koma ye before say be come ye hwehwɛ mu ye. E bi say me akasa ma de nyina edu da Akwasi Boateng eken. Who say bisa so obeware bi. O say ai. Ese so hwehwɛ mu ye na obo ho mpa yansa. Wonim say ho fe Nayas. Enne social media na aba no kra no. Egu awade kra chen court. Papa da chikra de me ware me media me ware am fa me kuma to social. Sabi enye say wo de ho betu o. Say ye wo bi ho no ma. Wanyo oba na dwi mu do. Awo ye obi a osuro nyame so a. Ohwe niam bi o social media. What they say? One say social media na fake life na ebi ye. Ene bi a me kosia prophet kum chacha. Ka bi a wato amame. Abosumi bia o ma me be 20,000 o ma me 10,000 na wo yele hwehwe sa ne yama na nya misuru ni ni mu a na o tu step no na wo tu obi ekosi abe ma wa ma ni 20,000 me no try 10 years in ye 2,000 kra about me papa ya ko for sure Edward okay and so say no onyonto e kosei to say abrabo a treat to say. Oh, abrabo the Bible say otrin in your money a dozen. Nancy Raddy Ginny feeling in them, or shun a swat, the noon pay back or crown in your day, imbu. Okay. And no master son. Okay. And tis a canano. Okay. But she say, and said, no master son, she say, crampon, can you Christ cabin. Okay. Because you say, no, yet on or social media. Yeah. Okay. Oko Apple Music or Music and YouTube na me now. But the woman say advert na ya net dasono. So script wa me no me nyeska. Nyeska okay. The woman say okone to one city network na for 40 pesos. Okay, no mama no. Network na wo fa so call YouTube no. For 40 pesos. Now YouTube now for 40 pesos. No, mama made 20. Oh no. And I say no. Sika. But say no obia a sika advert say do da Akwasi Boateng ye hwe no nyom pa ye tie no nyom. Into the advert ato so into script advert na one my YouTube no any networks ka me wa ma me. But say 20 pesos say nipa 30 billion obia hwe. No, mama, 20 pesos. Sika 500 cross easy. Easy. The woman say, "Yana yentiase." Advert ni do pena or choose script no script. Okay. And I will be able to download no or share nyumo no. Oh share. When you download na or share nyumo no, me miska be na menya. Aboka. She say me de nyum foforo abo me say. Okay. So we yare na wanwu a enkyere se wunwu. Okay. We yare na wanwu a enkyere se wunwu ubewu Lazarus a wo ya Yesu Kristo na nkasa enyane no kra na wonte ase wawu etinu wo ho na se wo yare na wo ato ana afia to ni 31st na bubu tuo pe botuo bibi betimi ato nje awale nso na awale ni go a enche se wo ware bi mu aha eti wo ware na ware ni ni nyina ka ho so enti no me na mabrabo mu no me bibia embu mabem. Okay papa ensema ya Kenya na final words na social media handles and our telephone number obi hwehwe obi hu pacho asem na wie nyina na se wiase we no enye mbre na enye mbre nso ensa nkwa na chibio me be wiase me hu tama wiase aye mbre da matosment 3 series da 5 series da matop pro 15 million sa time 1,500 obi entimi antobi enti so obi catch o say afi na wiase be ye dia catch say hu Bible say na no kwa na wie ya ebre mu odin beba
enipa be ya hopefo ahennie be sori ahennie so ese se wo si wa brabo ginaye me number is 020 8185 378 020 8185 eti uko YouTube Edward Akwasi Boateng na makoma so ade TV medase Yankopon hira opa. I'm sure say papa eton safre wa. Medase pa. Papa mpacha wo telephone number and our social media handles wadaroma. Medase me number 0542 51 another 5128. Mami ahofe me boss will be mami nchia ona me ne nkasema wo. Say bia obetumi abeboa wa. Mpacha onyame hira. The friend Mr. Yeboa. Oye car dealer. Papa nyame hira. Ese mbeda wa. Susira me ansa. Obon paye. Oye car dealer. Okay. Ebi a driver ni bi pe work and pay. Oh, okay. Okay. Oye driver ni pe work and pay. Other trotro taxi, Uber, boat. Yeah. And neka bia eson pe work and pay. Na wotria. Me number no obetumi afre me ho nkomodie yebedi e na wo frɛ na ama 055 okay 802 1100 055 802 1100 Papa Nyankopon show say yeto nsa frɛ wa ba wo ho efrɛ it was Papa Nyame show Papa de bia show me da be hu me bia thank you so much thank you I was for I had a brand no ebe ma coin. Ye did you me die no? Ye die si. Onyankopon hra me papa no me penifo no ma me to nsa frɛ omo a omo de odo eni che se eba do nuado ebe support djumadi. Na me kai se kwasi ade nwumre bia 7 pepe waji wadwa wate. Ya wadan so ye. Ewia 3 o'clock to 4 pepe after all the social media handles. But more than say, djumadi bi apese ye bomu de rubia 0244 506 706 Nyankopon show sedane da ojebre onyabre na wohwe I love you Nayas Makram I'm so happy watching I'm mesmerized by the eyes. I'm so happy watching I'm mesmerized by the eyes. I'm so happy watching I'm mesmerized by the eyes. I'm so happy watching I'm mesmerized by the eyes. I'm so happy watching I'm mesmerized by the eyes. I'm so happy watching I'm mesmerized by the eyes. I'm so happy watching I'm mesmerized by the eyes. I'm so happy watching I'm mesmerized by the eyes. I'm so happy I can This program is proudly sponsored by CJ Multimedia, Angel Cola, King of Antique, Miss Akwaba.